Ente egi yakwatsibwa Kabagambo omukozi wa Radio West. John Muhumuza ori mukuru w'eishomero eri obu arikukwatsa ente egi yagira ngu ahabw'obushagiki obu Radio West ehaire eishomero eri nikyo kyatuma yagikwatiraho. Netuhereza amakuru, ne promotinga institutions zaitu, etworeka ebikufa omu ihanga byona kandi itwe etuhagira nk'eishomero. Ogu yayongyera yashaba abantu boona okwongyera kukunda Radio West hamwe na TV West. Nimbashaba mwije omu kinihiro sapotinge TV yaitu ahabw'okuba omurimo ogu erikukora n'ogw'amaani. Kandi hoona na n'abashomesa b'eishomero eri nabo nibagira ngu tibaraburayo omu kinihiro. Ninza kuba ndiho mazima. Otyo nogambira ki staff bataahi baawe? Nabo nabo nanabagambire ngu bareke kushuba ngu baije omu kinihiro. Reka tubuuze ogu owayekoma naza kwija aha kinihiro. Ninteekwa kwija mazima. Noyenda kureebamu enshonga ki iwe nk'omuntu nk'omushomesa? Nangwa nka wareeta Rema noba wankorera. Kyahwa. Ekinihiro Saba Saba nikiija kubaho ebiro 29 okwezi oku omu kishaayi Kakyeka kandi obutaahamu n'omutwaro gumwe gwonka.